Ay guys, nanami diri sa kuan guys sa Luok, Hulo-Sulo guys. Turo da mong barako guys. O marami sa hunasan guys kay manghuamig. Kinasun guys, kita ko kay hunasan guys. Tara guys. Mana kita nila white sand sa Luok, Hulo-Sulo guys. Turo da mong barako guys sa pantalan nila guys. Oh, Manila ang Luok, Hulo-Sulo guys, ang ilang biwok diri sa daplin sa pantalan. Mani guys, dako kay lang hunason diri guys sa Luok, Hulo-Sulo. O gawait san lang guys, grabe. Mabaw kay guys. Tara mo barko guys, imbili dilin. Shout out dito sa atong mga kaubanan guys. Og tura mo duha ka uban guys kay nag-una man na sila guys so nanguha pa og mga aninikad ng hinhas nagsalom. Okay hinason guys. Ari diri sa Luok, Hulo-Sulo. Na guys, mo nila ang pantalan sa Luok, Hulo-Sulo guys nga katason. Taas ka na guys. O monopingon diri kumugawas mo guys. So, Mani, mo nilang biwok diri guys sa daplin sa dalan. Ug na dito lang ulang public market ug ang lang plaza guys. Na, indot kay guys white sand. Mura jud na ka sa Dan Bantayan. Di ka basta George. Dan Bantayan, Luok, Hulo-Sulo. Little Siargao sa Luok, Hulo-Sulo. Tura ato doon kawan guys, naguna pa na guys kay nanginas. Guys, nanglangoy na sila guys. Guys, linaw tinaw kay guys, puti kay guys, kitang kita kay guys, ang balas guys. Nah, daghan daw diri mga kinasun guys, nga dagko kay guys. Taklubo, mga ninikad. Na guys, so picture na tong kaubanan guys kay nasa sa Little Siargao, Luok, Hulo-Sulo. Tura na yung barko guys sa pantalan sa Luok guys, mo na yung pantalan guys. Yung bilidilin guys. Gahapon pa may gana pa may buntag din abot guys diri. Oh, picture na sila guys. Oh. Mana mo naguna guys, amang Segunda Gonzales nga naguna diri Panginas guys. Mana ako guys, tanaw na to. Uy. Atong ichig, atong kuan guys. Ginoo ko. Jackpot guys, ang kuha guys, si Gonzales guys. Kapugi. Ay kapugi. Oh, inay gi dali gi. Kay pinsan gi. Tura pa guys ang sa kauban si Pugi guys. Gi, barog sa gi. Tura guys si Pugi guys. Naglangoy-langoy guys.